Doctor nurse lapen staff do et lapen hormu kenang jiason do thai PC kachilang asai hem kangpu pedera jok havar aphan thidunga kisung chitong nanglo. West Karbinglong Hamren District Hempialong Hamren Subdivisional Civil Hospital ke damtang Parokrister kebra trokner kebra ke thompen ke kima hem ke ban thek tikalar non district hospital se kachilang hem kimi kikim patang ponlo. La solong kinangjia son chiklo jon soselo kisi kedang kitang sitame kangpu perega jo rataphan thedung akisung non puta ke jo kavedetlo pusi patumi hamren ong supialong det pipen Independence Day ketalon se kachilang asa heman parta Hamren District Jail kahumbri da mahut phirangki aphan pangrum si lakhain koi baithalang soil APHLC amepu bikrom hanse pen lamthi jaitikang Hamren along civil hospital do ili tum lada Hamren civil hospital lake 1982-83 alom pen kikim hospital asinon ke a building mata condition avi pin lo la pen dak kapre awar site avi blood bank ta avilang la pen kupi pini ki test ji aphan ECG tong ho ultrasound tong ho lai hui tame ladak awar site avi sita me non isi birta ke me bangke lahen lo dak ini tum non ke civil hospital pen non ke district hospital kim tanglo patang edlo la penili tum ke lang damat tengke hospital arlo equipment kaduk kawi se ke langi phan anta ready lo all set up doctors ta dolo kawi doctors ke tum wan sunang po la pendak ECG pen chenglo kapre ka test phan ta me dak do edlo ready lo sitame non chiklo jon social hai kari di tangan tame Karbianglong Autonomous Council atum hospital mangke nanta inkupere lake raphan kan hok piolo Lason Taktaksi Legislative Assembly Constituency hini ke thakpon amri pen rongkhang ke thakpon along rongkhang elisialong ke che ke biakhe ke ong munakjo karbiakhe si minority nangchiman thu detlo la solong karbiakhe pen kilik ke haidunja phan ke thedunga kisung doluputa jaitekang Karbianglong rat phan pachini thungtung bang lalo ilitum West Karbianglong bangke delimitation ke do pen ajok LAC mate MLA sit longni mate enghoi hini tum longpon lo amri tu longpon lo lapen ihin bangke rongkhang bangke non ilitum karbiatum lapen tribal atum bangke modern electoral politics long bangke lake kachidan dunjia jakong paveder lo kapa vedera jok bange ilitum manghume me lapen matha me thangjang lo athema ilitum karbi apurkemo history lang lo tangte rongkhang henlo jatta ke plan ke phi tum karbi de richo puno habe pinpo puno lapen kaprek itum karbi customary tame kangcho nai dak pensi kithip ke theng dame ke cheng lo busi tum chini pon lo sitame pini itu modern electoral politics long chedan dunji blonte rongkhang long bangke ilitum bangke pini undun de lo kiche ki beseng chirai dar lo Piniar ni rongkhang long total voters itu 1,30,000 bak dokai lak isira suri thongke bak dokai lasong bongpen suri thongke na kini ke isi wet akai behari tunang chirai adu harapu pam ola rong ki e amen pen adani pen Godrej company angtan pen ki pawang pen thedunga ki sung ka chitong nang je puthak bikrom hanse pen dam the ki jai pachini pon Karbianglong Autonomous Council lapen company itu isia company bangke lake Patanjali lo lapen isia company bangke Godrej lo labangso company aphan Karbianglong Autonomous Council itu palm oil plantation amen pen alang litum phan NOC pidet lo labangso NOC ki PG aphan ilitum phan public hearing to ho public atum phan pre prior informed consent isi mane rat aphan kapachini mek aprang pen pu ala bang so bang itum phan council pen thang danang pachini ne pijo arlu pen alang litum NOC pidet pen non Patanjali lapen Godrej atum phan non palm oil ke klemi phan ajakong pidet eson pen bangke company phan ki hodai loplo tangte lake phere meme ilitum da Karbianglong tame langdam loplo tangte palm oil grower mate palm oil plantation company society dolo mene
labang so society tumsi tame kupine palm oil farming aphan ke initiative entheklo atangka yong sidu pulo tangte athema atangka ke government of India ben sibangji donor hoi nani ben sibangji pulo tangte la so paisa ke society tum ta claim thekbo dak local tum ta sida no no bangke labang so society mate dak local tum phan bangke Karbi Anglong Autonomous Council tum arkan Pepsi ha Halloween a company Patanjali aphan si is Karbi Anglong 8,000 bigha along lake pegi pan on you CP lo lason dak taxi West Karbi Anglong 7,000 bighas along lake pegi pan selang tum NOCP lo Hamren pen Daniel hi Karbi Anglong live